Qualify nga parang ti programa tayo ti Isuro ti Biblia. Dito yung programa ket itangdanon kada kayo ti Sibubukil nga Churches of Christ. Masarakan nyo iti 94371 iti Puno Street, iti Waipahu, Hawaii. Salamat nga may dumanong kami, buhatin iti KPRP 650 AM Pinoy Power Media. Dumanong kami, buhatin ka iti Facebook Live, iti nimutoy biyang, ken umayto kada kayo, iti babayin ti YouTube, iti Church of Christ, iti Isuro ti Hawaii. Sa dinuman tayan nyo, ay tinakabsat iti deto yung kanito. Idanon mo iti naimbag nga bigat, naimbag nga aldaw, naimbag nga rabi, naimbag nga balim itong maymaysa. At sa lahat po ng ating mga kapatid sa Pilipinas, saan man kayo naroon, mga kapatid na nasa ibang bansa upang maghanap buhay. Magandang oras po sa inyong lahat. Maraming salamat sa patuloy po ninyong pagsubaybay sa amin. Patuloy na pakikinig sa salita ng Panginoon. At amin pong hinihiling na hindi lamang po makinig at hindi lamang po manood. Mag-like po kayo at hinihiling po namin na inyong i-share ang ating programa upang sa ganun po ay ang ating pinag-uusapan, ang ating pinag-aaralan dito sa istasyon ng radyo ay may magkarating sa iba't ibang dako ng mundo upang sa ganun ay malaman din nila ang kaparaanan upang sila po ay magkaroon din ng inaasam na kaligtasan. And so, to all our viewers, to all our listeners and viewers of this program, the Isuro ti Biblia, happy viewing, happy listening, and we are happy if you send questions to us so that we will be able to answer them through this program, the Isuro ti Biblia. So we ask you to participate in this program by sending your questions, and if you haven't invited us to have Bible studies in your homes, just contact your brother or Brother Melvin or the telephone numbers that were given to you by Brother Melvin a while ago. So, kada kayo amin, ay tinakabsat, when kasangwanan na, nga tayo iti patuloy, iti familia, kabsat ni Brother may sa kakabsat iti suksukin piddig. Di Diyos tilwad na nga Ofelia Domingo. Ito ipag ti anak tayo ti kasar ni Helen. Makipagladingit tayo iti pamilya na gapo iti ipapanan iti sabali nga biyan. Ti pamilya Domingo, pamilya Gawaten, ay tinagabsat. Idanon mi, na yung papuswan nga panagkipagriknami kata kayo. Iti ipupusay ni Kabsat Ofelia Domingo. At dati nga Ofelia Gawaten. So, to all of you, our deep sympathy and our deep condolences to all of you. Ti apo kumati mga liwliwa kada kayo ay tinakabsat iti panagpasinayo iti ngimutin yung ina, lula, kasama ni brother sika ni apo kumati mga liliwag ang ka brother iti ipupusa iti ngungutin ng asawa. So to all of you, our deep condolences manipod iti Iglesia iti Waipahu, Hawaii. Ti hintayo pagtutungtungan na iti nagabsat ket maipapan iti Iglesia nga Isuro ti Biblia. At iti ket kasapulan ngamin nga masimpuon tapno iti kasta ket maipisigurado nga ti Iglesia isu nga ayan ti tunggal may sa kadatayo ket isu ti Iglesia nga tapayain ti Santa nga Biblia. So kapuna nga baiten iti deti nga programa ay iti nakakabsat. Ipanitnit mi
kada kayo, baitin ti Isuro ti Biblia, nga ti Iglesia nga nakipagkamkamingan ti tunggal maysa kada kami. Nga kapasit na ti Church of Christ ti way pahuhaway, dahito ti Iglesia ang mabasa ti Biblia, dahito ti Iglesia nga Isuro ti Biblia, dahito ti Iglesia isu nga tarigagayan ti Dios nga pagpasitan kuma iti tunggal maysa nga kuna nga mamati kanya po tayo nga Jesucristo. Iti kapanunutan ngamin ti tao kadagiti nga aldaw ay iti nakakabsat. Kaya anyaman nga grupo ti pamati, anyaman nga grupo ti relihiyon, dagitoy ket pasitda iti Iglesia nga Isuro ti Biblia. Saan da nga kayat nabigbigen nga ti ayandang Iglesia ket saan nga iso iti Iglesia nga Isuro ti Biblia. Dati ti kapuna nga baiten iti napinget nga panagagal ay iti nakakabsat. Mamuan tayo ti Iglesia iso nga mabasa iti Biblia ket sape kuma. Kabaitin iti dito ko programa malawlawagan ti tunggal maysa kada tayo, malawlawagan ti suaming agbuya kanagdingeg. That there is only one church that Jesus built. There is only one church that Christ is inviting us to be a member of. There is only one church that Christ will save on the judgment day. So, tapno ni tikasta ay iten mi nga papagayam kaya makita tayo di kinapudno may papani ti dito nga bahanan. Kitahin tayo kuma ti aglawlaw tayo. Dagiti nagkaado nga pampamati, dagiti nagkaado nga grupo iti relihiyon kadagiti yung alaldaw. Saan tayo nga ammo numanon ti membro numanon iti grupo ti pampamati. But in Hawaii alone, makita tayo dagiti agsasalupa nga grupo dagiti pampamati. Tila yung problema ay iten mi nga papagayam, ay iten mi nga dundungin. Awan dejay panagmaymaysa kuma. Awan dejay banag kuma nga panagtutunos kadagiti suamin nga aramin nga kastarigagay niya po tayo ng Jesucristo nga da kuma dejay panagmaymaysa tayo iti timpuyog, panagmaymaysa iti timek tapnon maymaysa kuma dede timek tayo nga dumanon kanya po Dios. Roma kapitulo 15 iti versikulo 6 ti kuna ni Apostol Pablo iti surat na kadagiti taga Roma tapno iti maymaysa at timpuyog ken maymaysa nga timek dedayawin iyo kumati Dios kenama niya po tayo ng Jesucristo. So iti dito laeng na sentido ay iti nakakabsat. Nga saan nga maadda iti maymaysa nga timpuyog dagiti agkunkuna nga mamati kinaputi ng Jesucristo. Saan tayo nga mabalin nga konklusyon nga amin dagiti grupo ti pampamati kadagiti nga aldaw. Ket pagayatan amin ida ni Apo Dios. Kumusta ni Kabsat Renato Garcia? Maysa nga bahanan. Ti pagayatan ni Apo tayo Jesucristo ken detoy ket indawdawat na iti Ama. Detoy ket indawdawat na inkarkararag na iti Ama nga dagiti suamin kuma nga mamati ken kuana adda iti panagmaymaysa. Iti kapitulo 17 ijay libro iti Juan kinunana ijay versikulo 20 ken 21. Kaya sa alae nga dagito iti idawdawata, no dikit pay dagiti mamati kanya gapo iti sauda. Dito ikit indawdawatan na. Imuna nga indawdawatan na ti bagina, indawdawatan na dagiti apostol. Aya, inkarkararagan na dagiti apostol tapno da panagmaymaysada. Kalpasan na kuna na idawdawatak mo't dagiti mamati kanya gapo iti sauda. Kaya nga sa awen dagiti makonverte. Gapo iti panangikas kasaba dagiti nga apostol iti sao ni Apo tayo Jesucristo. Anya ti panggep
tapno isuda amin ag maimaysada kuma akas mutsika ama kanya kitsyakin ka tapno addadamut kuma kadata tapno tilubong patsin na kuma asika imbaon na ay tinakapsat deti ti pagayatan ni apo tayo nga Hesus Kristo. Dede adda kuma iti panagmaymaysa tayo. Dede adda kuma iti maymaysa nga timek, maymaysa nga sursuro, maymaysa nga timpuyog, maymaysa nga wagas ti panagserbi. Ngem iti laksid dito nga pagayatan ni apo tayo Hesus Kristo. Aya agtalinaed iti di maliklikan nga panagsisina apay gapu iti patuloy nga panagtaod dagiti grupo dagiti pampamati. Lupay no kastaya ti nakakabsat. Saan nga isu iti mangi limang ti kinapudno nga addalaeng ti maymaysa nga iglesia nga binamon ni apo tayo Hesus Kristo. Daytoy ket nayari iti maysa nga balay. Maysa nga balay. Napay nga yari ko iti maysa nga balay at ngamin diti kayat kong iparang iti daytoy nga paragadala iti nakakapsat. Iti kapitulo 3 iti libro ti Hebreo kayat ko nga basahin dijay kuna ti nagsurat iti Hebreo ijay versikulo 6. Ngem ni Kristo kas maysa nga anak nga agaywan iti balay na. Ket da tayo ti balay na. No taginayunin tayo ti bilig tayo ken ti ragsak ti pananginanama tayo agingga iti panung palan. Ti salsalitaan detoy na ibasa kada tayo iti nakapsat adda balay ti Dios iso nga adda agaywan ni apo tayo nga Hesus Kristo. Iso nga apay nga inalak dito nga bersikulo nga bagbagana iti balay. Iti ngamin panakai iti ngamin kuna ti pasit ti nasanto na surat. Iti kapitulo 2 iti libro ti Efeso ay iti nakakabsat bersikulo 19. Iti kastangaro saan kayon nga ganganaet ken dumagdagos no deket kailyan ta kayon dagiti sasanto ken kabalay ti Dios. Anabangon iti simiento dagiti apostol ken dagiti mammadto. Ket ni Kristo Jesus mutlaeng ti bato anang nangruna iti iking. Ken kuana tunggal balay nga agalot ti pannakasangal na rumang ay maipaay ti maysa templo nga na espirituan iti Apo. Nasantuan iti Apo. Isu apakay kuykuyugan yung matamabangbangon tapno pagbalayan ti Dios babaen ti Espiritu. Iti nakapsat at mabangon dito. Dito ikot balay. Nga digiti namati agkakabalay da kiti Dios. No dito mabangon ket balay. Anya dito balay. Nasarsalitaan ti Biblia, iso nga kasapulan na may bangon. Iti muna nga Timoteo, kapitulo 3, versikulo 15. In surat ni Apostol Pablo, kinne, ubing nga Timoteo, nga kunana iti kastuya, iti nakakabsat. Ngayon, nung mabayat to tapno amom, no kasano ti may parbeng, akababalin, ti sa nga kabalayan ti Dios. Nga iso ti Iglesia ti Diyos at ti Biblia, nga adiri, ken sadiri ti kinapudno. Dede gayam sa nga kabalayan ti Dios. Daytoy awan sa bali no di ti Iglesia. Ay tinagabsat ti Iglesia ti Dios. Uno ti Iglesia ni Kristo. Uno Iglesia ti naunang anak. Dagitoy ket iladladawan na ti maymaysa nga Iglesia iti baro nga tulad. So, at tayo mabangon, nga tayo kat balay. Ayan. No, riparin tayo ay tinagabsat. Dito'y kat kasapulan nga may bangon. Dito'y kat plano ni Apo Diyos.
Dito ket saan nga aggapo iti sirip ti tao, dito iti laglagipon tayo. Nga par na ikaibangon dito nga balay, wano par na kaibangon ti Iglesia, saan dito nga naggapo iti kinasirip, kinasaririk, kinalaing ti tao. Haan dito nga yung plano, ti siya sino man nga tao. Ngem dito ket plano ni Apo Dios. Adda nga yung plano na nga mapaadda ti Iglesia ang sipon, takasapulan, nga adda iti pakaurnungan dagiti suamin nga tarigaga iti panakaisalakan. Nga baiten iti tarigaga iti Dios nga iti daytoy nga lubong mailasin kuma dagiti tattao na. Dagiti tattao nga mamati agtulnog ken kuana mailasin da kuma iti daytoy nga lubong. Ket deta nga nangi deta nga implano na nga pakailasinan daytoy nga lubong. Tatinamati ka na piso sa itin tayo kakabsat, kunana saan tayo nga tagalubong. Dagiti mamati ka na po tayo Yesu Kristo saan nga tagalubong. Dito kita napatak nga Isuro iti Kapitulo 17, iti libro ti Juan, iti versikulo 14-16. Intit ko katakwada ti saom, ket ti lubong ginuro na ida, ta saan da nga tagalubong, akas kanyak saan nga tagalubong. Jak dawaten nga ikatibida di lubong, no dikit igagam kumay di takes. Saan da nga tagalubong, akas kanya saan nga tagalubong. So ayatin na kapsat, inlasin, ti plano, ti Dios kit iso iti mailasin kuma. Dagiti tattao na iti dito nga lubong. Ngano pa agdadang agnada iti dito nga lubong. Mailasin da, mapagmaymaysada. Iti maysa nga lugar, nga dito'y ket iso nga awagan, balay ti Dios. Iti Kapitulo 16, Kapitulo 10, versikulo 16, iti libro ti Juan, kunana. Adamot sa bali nga karnero, kasanda nga na itipon iti nga pagtaraknan, dagiti masapul nga yagko, ket dingganda to titimot ko, ket addan to maymaysa nga arban, ken maymaysa nga pastor. Daytoy ayaten nga kapsat adda nga maaywanan dagiti karnero dagiti mamati iti maymaysa nga arban. Tapnon mapagmaymaysa da iti maysa nga pagtaraknan. Dijay pagtaraknan maysa nga pakayapunan. Saan nga naduma-duma nga pagyapunan. No kasano nga naipatungpal dito nga plano, ayatin na kakabsat. Saan at nga may sa nga inhinyero, tapno no, amok no kasano, iti panagbangon, iti balay. Nga mamuyo, di makil tayo, iti tiyempo, nga ti balbalay, kit tedek pa ilaang ini. Tedek. Kita muyo no, sangalin da iti balay, kasapulan dito tugdeg iti upat nga suli. Napatag DJ pasuli. Ay iti nakakabsat nga tugdeg. Ura pa ka dito DJ mabaw nga building nga konkreto. Dito iti umuna nga kitain da. Nga masapol nga may patakder ta dito iso ti kirin. DJ mabangon nga building. Kastamot iti Iglesia. Uno kastamot iti balay niya po tayo ng Iso Kristo. Ayan. Kastamot DJ mabangon na balay niya po tayo ng Iso Kristo. Tila problema ay tinakabsat. Adda DJ nakasagana nga bato nga pasuli. Nga iti pang nakaipadto deta nga bato. Kahit saan nga inawat dagiti agbalbalay. Iti Kapitulo 118, iti libro, iti Salmo, ijay 22, ti versikulo na. Kuna na to. Ti bato, adi kinayat, dagiti agbangbangon, nagbalin apasuli. Yeah. At nabato nga sa salita, ti Biblia, nga saan nga kinayat, dagiti agbangbangon. Dito yung katutudun na, ti maysa nga bato. Nga dito rineject,
dagiti tattao. No, kitaan tayo ti pagkasalitaan, ti pasit, ti barungatulan. Adda idi, iti saan nga inawat dagiti tattao. Idi imbaon ti ama di anak na, tapnon umay ti dahi ti lubong. Kunana iti Juan, iti kapitulo 1, iti versikulo 10, kin versikulo 11. Kunana ti isu adda idi iti lubong, ket ti lubong na paadda gapukan kuana, ket ti lubong di na nailasing. Imay kadagiti kuko na ket dagiti tao na isu sa anda nga inawat. Dito'y sarsaritaan na ni apo tayo ng Jesucristo. Nga di imay ti dito yung lubong saan nga nabigbigan dagiti Hudyo. Dagiti Hudyo isuda, dagiti mangbangon iti balay. Ngayon, saan da nga inawat? Rinejekta niya po tayo ng Jesucristo dito iti kapuna. Nga isuda iti nangipukpukaw ti par nakailan sa kuma niya po tayo ng Jesucristo di krus. Nupay kasta ay iti nakakapsat. Plano ni Apo Diyos kat awan ti makalapid ti par nakaibamon dito nga balay wano dito nga Iglesia. Kasapulan nga maadda dito nga pasuli. Kasapulan nga matungpal nga adda dayjay korneristo na masasao. Dayjay bato nga pasuli tapno nagbaling nga natibker dito nga mabangon na balay. Siya sindo dito nga pasuli. Kasano nga patakwatan tayo ay iti nakakabsat. Iti Matthew kapitulo 16, iti versikulo 18. Ito ni Kabsat Rodel, ken ni Kabsat Greg, ng baga malimyo. Yan, ng baga bigatyo, ito ni Kabsat, sa Pilipinas, ng baga malim, ni Kabsat Rodel. Iti kapitulo 16, 18, iti libro, iti Matthew kunana. Irigita yung basahin, iti versikulo 13. Ket idi ni Jesus imay kadagiti diso ti Cesarea ti Filipo. Inintuod da kadagiti adalan na kinunana siya sino ti anak ti tao iti panagkuna dagiti tao. Ket kinunada dagiti dadduma kadakwada ni Juan Bautista, dagiti dadduma ni Elias, dagiti dadduma ni Jeremias wenno maysa kadagiti mamadto. Ngem ni Jesus kunana kadakwada, ngem kada kayo siya sino akti panagkunayo. Ket sumungbat ni Simon Pedro ket kinunana sika ti Kristo ti anak ti Dios asi Biblia. Ket sumungbat ni Jesus ket kinunana nagasat ka Simon anak ni Jonas ta saan nga ti tlasag no darat ti ipaltingken ka no di ket ti anak ti amak nga sa dilangit. Ket siya kunakmetken ka asi ka Pedro ka. Ket iti dayto nga bato bangunot to ti Iglesia ket ti ruangan ti Hades saan to nga agbalaygi kinkuana. Ay tinagabsat, may sa dito yung may sa dito yung na tibker nga batayan. Di siya sino, tikin na siya sino, di jay bato nga pasuli. Ay tinagabsat. Di jay panagdamag na puto ng Kristo no siya sino, ti panagkuna dagiti tao. Ito handang ron nga may lasin. Isu nga kunada, may sakadagiti mamadto, nalabit nga ni Elias, ni Jeremias, wano ni dadumo pa yung sa baling apostol, wano ni Juan Bautista. Ngayon ni Pedro kunana, si kaapo, ti Kristo, ti anak ti Dios, nga si Biblia. Ay tinakapsat deta itim paduyak-yak ni Pedro. Ti pudno nga kinasyasino, niaputay ng Kristo. Ket amoy di ako na ni Apisos. Iti dayto yung bato. Kaya, na, sika Pedro ka. Ket iti dayto yung bato. Bangunit ito ti Iglesia. Anali di nga bato. At nangamin ti duwa nga bato nga sarsaritaan na ito. Ni Pedro kasmay sa nga bato. At ako na nakin Pedro. Sika Pedro ka. Pedro ka. At dadi jay naaramat kini Pedro mangiladladawan kenkwana nga bato. Dito iket iso iti makunkuna nga Petros.
Petros, a small stone. Dito iso ni Pedro. Iti kununapi Apisos, sika Pedro ka, ito tuduna nga ni Pedro, iso basit nga bato. Ngayon di kununapi Apisos, iti dito nga bato, tudtudun na, iti dakkel a bato, a massive rock. Ayan. A massive rock. Mangitudtudo dito ikinaputa yung Iso Kristo. Nga kunana, iti dito nga bato, bangunit to ti Iglesia. No kasta nga ro dito nga papagayam, makita tayo nga ni aputa yung Iso Kristo. Iti pan nakaibangon dito nga balay ulit Iglesia, at daan iti nalagda nga bato nga pasuli. Iti kasano nga nagbaling nga pasuli. Kita tayo man di ay kaskasaba ni Pedro. Ija libro ti Aramid Kapitulo 4 ay tinakabsa. Ija ay versikulo 10 aging ganati versikulo 11. Kasto man di ay kaskasaba ni Apostol Pedro. Ang wenyo da kay amin, kaya dagiti amin nga umilit Israel, nga itinagan ni Kristo at taga Nazaret, iso nga lansayo iti krus. Ket pinagungar ti Diyos kadagiti natay gapukenkwana dayto nga tao adda si sarun at isa kalangyo. Iso ti bato ng building yo nga manangaramid ti balay, iso ang nagbalin a bato a pasuli. Ay tinakabsat no apay nga nagbalin nga bato nga pasuli. Ket agsipod tadaytoy iso iti naglakami iti papatay ngem iti may katlungal daw nagungar. Iti kayat nga sawin ay iti nakabsat iti panagungar na manipod kintanim daytoy iti nangaramid kinkwana nga nalagda agsipod ta inabak na ni patay inpakita na uno na ipakita ba iti Santa Biblia iti panang parukmana ken ni patay nga saan nga nagbaligyan ni patay ni Apo Hesus Kristo apay agsipod iti panagungar. Ket detoy nga sentido nalagda de pasuli agsipod tada Kristo nga natay ada Kristo nga nagungar nga saan nga kinabalinan ni patay nga pagtaliniran nga natay nga agnanayon isut gapuna nga iti panagsurat ni Apostol Pablo iti kapitulo 15 iti libro iti umuna nga Korinto ijay versikulo 58 no jak mariro kuna nati kastoy ijay 55 uno 54 ken 55 ket into no dayto nga bagi nga grupsa kawasto ti saan na para grupsa ket dayto nga bagi matay kawasto ti saan nga ipapatay iti kasta matong palto ti sao nga danay surat ti patay inabak ti balegi adin no tiyang naupatay ti panilod mo adin no tiyang naupatay ti adin ti patay ti panagbalegim adin no tiyang naupatay ti panilod mo ay iti nagakabsat iti nagungar ni Apo Hesus Kristo ditoy nga inabak na ni patay, nagbaligyan na ni patay, gapuna, nga di nagungar ng Iso Kristo, iso tinagbalin, nga bato nga pasuli. Awa, napigsay, nabilig, saan nga kabalinan ni patay. Iso nga, apaman, nga naipwesto, data nga pasuli, ay tinakakabsat. Kasapulan mo nga mailay, di pundasyon. Kastan sa di agbalay makikita tayo ng agbalay kat magoy ko aday gidyatid dek ikagdabatin ti pundasyon na kaya apay kasapulan nga nalagda ti pundasyon daytoy ti yan ti kirid ti mabangon nga balay ket iti Isuro ti Biblia ay iti nakakabsat kasano nga maisaad ti pundasyon aniya tiramen ti pundasyon tapno nagbalin nga nalagda. Iti kapitulo 2 iti libro ti Efeso iti versikulo 20 nabasa tayo itayo kunanak anabangon iti rabaw ti simiento dagiti apostol ken kadagiti mamadto ket ni Kristo Jesus tutlaeng iti batuan ng nangruna iti iking
Riparin tayo ay tinakabsat ti pundasyon. Dagiti mamagto kan dagiti apostol. Ti adda iti iking. Iso ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Iti kasano nga ti pundasyon kat maibangon. Baiten kadagiti mamagto kan kadagiti apostol. Iti kasano ay tinakakabsat. Maysa nga banag. Itin tayo kitain. Hello, Lina Ading. May sa kabanag tintayo rin pa rin. Nga, baitin kadagiti mamadto, kin baitin kadagiti apostol, mayam mo ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Saan nga amam mo ni Apo tayo ng Yesu Kristo no di, baitin ti panangi padto, dagiti mamadto, iti daan nga tulad. Nga dagitoy isumit iti inwaragawag dagiti apostol. Asya sino tinwarwaragawag da. Di dia pasuli nga bato nga ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Kitaan tayo. Anya ti inaramid dagiti apostol. Abuno dagiti mamadto. Dagiti mamadto adda nga pagpakaunada. Ti maipapan ken ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Nga damayanak. Damayanak. Ngam di nga mayanak, mapapatay. Ngam di nga mapapatay, agungar to iti may katlungal daw. Nori pa rin tayo, di padto, may papangkin na puto ng Yesu Kristo. Ado, ngam saan tayo nga may basa aming kakabsat, mangkita tayo lang di sumagmamano. Ngamang supuso, di naramid, di mamagto. Nga pa nang ipagpakauna, iti may papangkin na puto ng Yesu Kristo. Kaya kastamat din, iti sinagaba ni Apo Isus, aging gana nga natay, kinaging gana nga nagunga. Nukitain tayo, iti Isaya 9:6, impagpakauna idin ni mamadto nga Isayas, nga da iti maysa nga ubing nga mayanak. Mayanak ti maysa nga ubing kada tayo, at tinagan na magaladanto ti nakakakas daw mamagbaga, prinsipe ti kapya, dak may kabesan kunana, 9:6, tapno no nalawag, kunana, tanayanak ti maysa nga ubing kada tayo, maysa nga anak alalaki tinetid kada tayo, ket ti panangituray na may pariwaw ti tiyabaga na. Ket tinagan na magaladanto ti nakakaskas daw, mamagbaga, man nakabali na Dios, agnanayon nga ama, prinsipe ti kapya. Ay iti nakakabsat kitan tayo. Ta impagpakauna di kiti mabawd. Ado pa nga mambato ti nangipadto may pupanti panakayanak ni Apo Isus. May salaing di pasahin tayo. No apay nga nausap na dagitoy inteto kita nung nandama. Iti pa nagtutuok ni Apo tayo ng Yesu Kristo. No basahin tayo iti 53, iti libro iti Isayas, ditoy nga mabasa tayo dagiti ado nga lakamen ni Apo tayo ng Yesu Kristo nga natong paldaamin ni dia cross. No basahin tayo iti Sibubukal nga kapitulo 53 iti libro iti Isayas. Dito iti mangitutudo iti panagtutuok na Apo tayo ng Yesu Kristo ken iti panakailan sana iti cross. De panakaparparigat na iti cross ay iti nakakabsahin. Antayo nga basahin ng tatido. Ngayon may pakitak laeng nga baitin kadagiti mamadto adang nga pagpakita da ni Apo tayo ng Yesu Kristo nga isunang tukit agtutuok. Isu nga no riparin tayo tapno nababain tayo di Salmo 22 makita tayo ay iti nakakabsat ni Apo tayo ng Yesu Kristo nga isuna ket kuna na amin na makakita kanyak katawanda apagang angawan aglibida inlingaling dati ulo ta akon kunada agkamatalik ken Yehova bayan nyo ti spalin na bayan nyo ta sa una idinto nga iso ti pagayatan na dito ikat 22 iti Salmo saritain naman di pa nagtutuok ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Iso nga bayan kadigitoy nga mamadto ay iti nakabsat adda nga naipakauna di pa nakayanak panagtutuok panakatay ni Apo tayo nga Yesu Kristo ay itinmi nga papagaya. Iso nga
Dito iti pasit, dagiti mamadto. Nupay kasta dedya nga natay, nga Jesus, na ipagto, idya panagungar. Iti 16:10, iti libro ti Salmo kunana, ta saan munto abaybayan ti kararwak iti tanem, saan tumet nga ipalubos at isang makita na ti panagrupsa. Ay tinakapsat, kunana, saan nanto nga ipalubos nga grupsa ti bagi na putoy ng Kristo. Agungar ti may katlungal daw. Deta ti sumagmamano nga pasit, dagiti mamadto. Nga iso nga pasit da, iti pundasyon, di may bangon na balay. Anya iti pasit, dagiti apostol. Apay nga iso da, iti naaramat, tapnon mailay, maipan, di pundasyon. Dito kat iso, iti panangakunda, kas inbiling kadakwada, niya po tayong Yesu Kristo. Nga kasapulan nga dagiti nga banbana nga may papanken kuana, dagiti padto nga may papanken na puto ng Kristo, dagiti naaramid na edi nga si Biblia. Kaya dagiti awaten da nga bilin nga itidto di Espiritu Santo, dahito kat kasapulan nga iwaragawag da kadagiti tattao. Iso nga naibaon da ito, yung ako na, tinasan pa na surat, in kayo, kahit pagbalinin nyo, pagbalinin nyo nga tadalan, dagiti so aming nga nasyon. About isaran nyo da tinagang ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Dito iti akam dagiti apostol na ibaon da, tapnon iwaragawag da, ti may papankin niya po tayo sa Kristo. In kayo, kita ikasabayo ti Ebanghelyo, iti so amin na parsua. Dito'y iti inakem digiti apostol, tapno iti kasta, maisaan di diyan nalagda nga pundasyon. Ano di diyan Ebanghelyo, nga kasapulan nga may waragawag, kadagiti tattao. Dito yawan sa bali, no di, ti may papan, kinaputi ng Yesu Kristo. Iti kapitulo 15, iti libro, iti umuna, Korinto, iti versikulo 1, aging gana iti 3. Saritaan na nga kunan iti kastoy. Ayat tinakapsat, ipalawag ko man kada kayo kakapsat, Ebanghelyo ngayon kaskasaba, kada kayo. Isumot nga inawat yo, isumot nga yan nyo nga si titibke. Kahit gapukin kuana na isalakan kayo, nikutan nyo nga agnanayon, tisaw ngayon kaskasabak kada kayo, malaksid na namati kayo nga baring-baring. Kaya muna inyawat ko kada kayo, tinawat ko mat, ani Kristo na tayo, gapu kada giti basbasol yo, mayalubog ka dagiti sursura. Kahit na ito na yung kat nagungar, iti may katlungal daw, kas mayalubog ka dagiti sursura. Dito iti inakam dagiti apostol. Dije masapul nga may pakaammo ka dagiti tattao. Dije bato nga naiwalin. Dije bato nga saan nga engkan kano, dagiti mangbangon iti balay. Dije bato nga masapul nga may sad nga panuli. Awan sa bali, no di naputo yung Yesu Kristo. Dahito iti kapuna. Ngay di, ngay may, ti tiyempo nga matungpal dagiti so amin nga padto. Amay papan, kinaputo yung Yesu Kristo. Ti tiyempo nga pan nakaibangon dahito nga balay, ay atin nakakapsat. Ti maader dagiti apostol, iti Aramid Kapitulo 2. Kiting kaskasabada, DJ naiwalin nga bato. DJ saan nga naiginginang nga bato nga niaputo yung Yesu Kristo. Nga nabasahin tayo, iti Kapitulo 2, iti versikulo 22, agin ganan iti versikulo 36 nga naggudwan, ti kaskasabada iti apostol. At tuwing ngayon kaskasabada, ti may papan, kaya niaputo tayo ng Yesu Kristo. Wala na di 23, pinapatay yo, kaya nilansayo ti krus, gapo ka dagiti ima, dagiti nadamsak katatao. Di 24, pinagungar ti Diyos, ang nakalapsot ka dagiti rigat ni patay, gapo ta saan ang nakabalinan, at tinglin ni patay. Apay, agsipod ta, nupay no na tayo, kunanay di versikulo 27, tadi kan ti ipalubos nga agtaeng ti kararwak iti Hades,
ket di kan tumit yawat ti santum iti panagrupsa. Awan sa bali nga inkas kasaba, digitoy nga apostol. No di ti may papan kinaputay yung Jesucristo. No di ti may papan iti papatay na. Amay gapu iti baso. No di may papan iti pan nakaitanem na. Ngem, haan nga nabaybayan ti kararwana nga agtaeng iti tanem, agtaeng iti Hades. Nagungar iti may katlungal daw. Ayat ti nakakapsat, daytoy tinalagda nga pundasyon. Dede Jesus nga natay, nagungar, natay na tanem ken nagungar. Daytoy ket napakaammo, bayten karigiti, amammadto ken karigiti apostol. Aya, iso nga, kalpasan nga may pakaammo, nga agdan dito nga pundasyon. No balay ko maakit masapol batin nga aghalo blaks ka niya. So marunong aramid mo akit aghalo blaks ka, tapno mabuo na diya balay. Ay atin ang kakabsat. Kasapulan nga mabuo na diya balay. So nga, siya sino, dejay maaramat, tapnon magbalin, wano mabukal dejay balay. Kitain tayo dejay kunan ni Apostol Pedro. Ay iten mi nga papagayang. Iti Kapitulo 2, iti umuna nga Pedro, ejay versikulo 5, saritaan nga, iti kasto, iten mi nga papagayang. Riparin nyo, ejay napintas nga urnos, ti panakabangon ti balay. Irugi tayo iti versikulo 4, dumting kayo kenkwana iso akas lamay sa abatuan na biyag. Ngayon building apudno dagiti tattao, ngayon miso napili ken napatig iti Dios. Da kayo met kasbat batu nga si bibiyag, maibangon kayo may sa templo nga na espirituan. Ngagbalin kayo amay sa nasantuan a kinapadi. Tapno idaton nyo dagiti daton ti kararwa amakay ayo ti Dios gapo ken Jesucristo. Anya ti kunanan toy, da kayo kasbat batu nga si bibiyag, may bangon kayo amay sa nga templo nga na espirituan. Iti kasano ay iti nakakabsat nga nagbalin tayo nga bato nga na espirituan. Iti kaano nga nagbalin tayo nga bato na pigsa. Ay atin mi nga papagayam. Ti kasasaad ti tao kahit adda nga nakapoy. Gapo iti imutin na nga basol. Aya. Iti pasiti na santo na surat kunana. Awan ti kinasalon tinasag ko gapo iti rurod mo. Awan mitipya apulos dagiti tultulang ko gapo iti basol ko. Dagiti kinakilok lapunosen dati olok kas nadagsin ngawit nalaos ti bantut da kanya. Dagiti sugsugat ko nakararjik da ket nadirdir da gapo ti kinamauyong ko. Mas nibanak ket maparukubat ti agmalmalem manapalalo. Sila la dingita ket iti agmalmalem. Tadagiti lumok napduda ti dara ket awan ti kinasalon at tirasan ko. Ay tinakapsat. Hello Brother Byron. Ti kasasaad ti tao. Aya nakapsot, nakapoy. Sigun iti panangiladawan iti libro ti Salmo 38:3 gingana ti 7. Kawawa ang ating kaluluwa. Napakabigat ang kanyang dinadala dahil sa kasalanan. Kailan tayo naging malakas? Kailan tayo naging buhay na bato? Iyan ay pagkatapos maalis ang ating dinadala na kasalanan. Pamang nga naikat, digidjay babantot tayo, nadagsen nga awit tayo, nga isot ti basol. Nagbalin tayo nga napigsa apay, gapot, napabaru tayo, napabilig tayo nga na espirituan. Isot saritain na. Nga tayo nagbalin tayo, abato nga si bibiyag. Kaano, idi nga naiwarin
deta nga dalagsen, idi nga napabaro ti panagbiag tayo, iti kaano nga napabaro di panagbiag tayo, iti kaano nga naikat, deta basol nga wawitin tayo, ay iti nakakabsa. Dito ikot mabasa, iti libro ti Roma, iti kapitulo 6. Iti pa rin niyo, iti kapitulo 6, iti versikulo 3, sa gingana iti versikulo 6. Di kaya mo aya, ada tayo amin, ang nabautisaran, ken Kristo, nabautisaran tayo, iti ipapatay na. Naitanim tayo nga ruda, na ikanunong, ken kuana, gaputi pan nakabautisar, di patay. Tapno kasti panagungar ni Kristo kadagiti natay, gapu iti dayag ti Ama, kasta mo magnatayo kuma, iti baro a panagbiag. Tanong na ikanunong tayo, ken kuana, kasping ti papatay na. May rano tayo, but ken kuana nga kasping ti panagungar na. Nga mo tayo at idana kinatao tayo mailan sa iti krus anay kanunong kan kuana tapno mapukaw iti bagi iti basol tapno di tayo patagabo iti basol kano nga nagbalin tayo nga napigsa idi na iwagsak deta nga daldalain tayo nga basol iti kano idi nga napabaro tayo idi nga napabaro tayo idi nga nailansa anay kanunong kin Kristo dagiti nga basbasol tayo iti kano idi nga nagtulnog tayo iti bautismo ti danong, ay ito nakakabsat. Iso nga, napabaro ti paragbiag tayo, natayin di kinatao tayo nga lakay. Kaya, nagbalin tayo, nga bato nga nabiyag, tapnon deto, iso ti maibang bangon. Tapnon nagbalin, nga na espirituan, at templo ti Dios. O makita yun? Nabangon, hindi diyan nga balay. Kaya, tila problema, kasapulan na ti ulo. Kasapulan na ti ulo. At ang magbalay ka, kasapulan na ti ulo. Apay, proteksyon. Ti ulo, proteksyon. Adda ka di ulo na. Adda. Ni Apisos. Kunana, ti surat Apostol Pablo kadagiti taga Epeso. Kunana, di kapitulo 1, di versikulo 22, ket inkabil na dagiti amin na banbanag iti babaeng dagiti saksakan na. Ket iso insad nga ulo kadagiti iso amin na banag iti Iglesia. Iso abagina ti pannakananay de mang punno kadagiti amin kadagiti iso amin. Ay iti nakabsat. Di ulo iso na po ti Iso Kristo. Dagiti datayo adda iti babaeng dagiti saksakan na. So ti ulo tayo, iso iti mangsalwat kada tayo, mangprotekta kada tayo. Ay iti mi nga papagayam. Iso iti apo tayo, iso paggapuan ti otoridad tayo. Iso nga, datayo ti balay nga na espirituan, di ulo tayo ni Apo tayo Iso Kristo, at dati pundasyon na, nga dito kataramit ti apostol kan digiti mamadto, di bato nga pasuli ni Apo tayo Iso Kristo. Nalagdat Iglesia, ay tinakabsat. Natibkir ti Iglesia, dito ti kapunan nga kunan ni Daniel, dito nga pagarian, nga aramid bunulong tuwan, kunana, agtali na ito, iti agnanayon, 2:44, iti libro ti Daniel. Ay tinmi nga kakabsat, dito ti pagkasalitaan ti Iglesia. Nga idi, nga mabangon dito kiti iso ti panagkakaskasaba ti Ebanghelyo, idjay, mabasa tayo iti Aramid Kapitulo 2, sa dinlo. Tinakaikasabaan ti Ebanghelyo, sa dinlo nakaibangunan dito ng Iglesia, iti Jerusalem. Ta dito iti muna nga nakaikasabaan ti Ebanghelyo ni Puting Iso Kristo. Anyang aldaw, dito panakaibangon ti Iglesia, aldaw ti Domingo. Aldaw ti Domingo, umunang aldaw ti Lawas. Aldaw ti Pentecostes. Kahit nga sawen, nga aldaw manipod, edi panagungan ni Kristo, mangbilang ka 50 aldaw. Edi may 50 aldaw. 7 weeks, pitong aldaw nga panaginanakit, edi may sumarunong aldaw ti umunang aldaw ti Lawas. Dito iti bababa, dito Espiritu Santo, nang rugyan, dagiti apostoles nga nangikasabay ti Ebanghelyo, kitaan niya tinaramid, nabaudisaran ti 3,000. Kita iya tinagabsat, ti Biblia kunana iti kapitulo 2 dagiti nabaudisiran ket 3,000 da ket idi nga nai tultuloy ti panakaikasaba dito nga Iglesia kunana amin nga namati ti Dios
inayon na ida iti Iglesia. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Kunana, iti Ilocano, amin nga naisalakan, baitin ti panakikasabat, Ebanghelyo, inayon ni dati Apo, iti deta nga Iglesia nga binangon na. Tapno nagtalinaed nga maymaysa, didya nga Iglesia. Tapno iti kasta, agtalinaed nga maymaysa, a grupo dagiti mamati. Saan nga kas, kadagiti yung alal daw, ay tinmi nga papagaya. Kita muyo, deta nga Iglesia, isu nga kukuan niya puting Isu Kristo, may lasin tayo, baitin itinagan. Hanong ibagbaga ay itinagabsat, nga saan nga napatigtinagan. Iti may katlo nga surat ni Juan, kunana versikulo 6 hinggan 7. Dejay amamaneknek iti ayat mo itsangwanan ti Iglesia. Kit nasaya at to tiramidem. No tulungan to ida iti dalanda ama ikari iti Dios. Taga po iti patigtinagan pimanaw da nga awan tinalada kadagiti hentil. Ay tinakakabsat na patigtinagan. Kaya apay may lasin mo kadi dete kukam no saan mo nga nagan. Dete ginatang mo nga karom, dete ginatang mo kutsem, makunang kadi nga kukam nuhan mo nga nagan. Kasapulan nga may panagan ken ka. Kasta mo ti Iglesia. Gaputa kukuan niya puto yung Isu Kristo dete nga Iglesia, kasapulan nga nagan na. Awan ti sabali nga nagan. Nga napatpatagpay nga nagan no di, itinagan niya puto yung Isu Kristo. Aya, apay nga ti Iglesia diyo kayat, nga nagan na, di Iglesia, kitkuko na. So nga, no, saan nyo nga kayat nga may panagan ti Iglesia, diyan nagan na. Kasanor nga ibagam, nga pasit na ka, dating Iglesia. O si, iso nga, diyan kablao ni Apostol Pablo, diyan surat na ti Roma, diyan kay 16, versikulo 16, kunara, kablaawan da kayo, dagiti Iglesias ni Cristo. Apay, Iglesias ni Cristo. Una taado nga kongregasyon. Peter is speaking of different congregations nga mga kabkablao kadagiti Iglesia ti Roma. Nga singular, Iglesia. Nga kas mabasa tayo, ijay Ilocano version, ti King James version ni Biblia tayo. Ilocano version, ijay King James. Kunana iti Galacia kapitulo 1. Mabasa tayo, ijay versikulo 22, agin gana iti 23. Kunana, ket didak pa'y nagkita nagiti Iglesia ni Cristo ti Judea. Isulalayan nga nadamdamag da nga di nang inadanes kadatay di, itay kas kasabana ti pamati a dinagdadail na idi. At a dinagdadail na Apostol Pablo. Iglesia ay tinakabsat. Iti sakbay nga nagbalin ni Apostol, isuna ti muna nang irurumun ti Iglesia. Indadanes na ti Iglesia, ngimidin ta nagbaling Apostol, ingkas kasabanan di pamati nga dinagdadail na anya kunana idinangat-ngat nga bersikulo, Iglesia ni Cristo. Ay tinakabsat, sapay kuma, tanalawag ti tunggal may sa kada kayo dito yung adal. Nadalaing maymaysa ng Iglesia nga Isuro ti Biblia. Dito'y kit iso ti Iglesia ni Cristo, ni Church of Christ. Tapayain, ti sibubukel, nga Isuro ti Biblia, nga awan ti sabali, nga nagayatan niya po ti Isu Kristo, no di, iti maymaysa nga Iglesia, isu nga bagina. Saan nga nangaramid, saan nga ibangon ni Apo Isus, kadagiti na duma-duma nga klase ti Iglesia. Dagiti adda nga Iglesia, kadagiti nga aldaw. Naturid kami nga may ibaga, nga daytoy ket kapanunutan ti tao, sirip ti tao, binangon ti tao. Nagtalit tayo ti tao, ay tinagabsat, saan to nga natalgay. Ket maudi, nga ibasak kada kayo, apay agsipod, takunana iti 127, iti libro ti Salmo. Ay kayo pa'y, iti ko na, dahil tutuloy tayo no may nga Huwebes. Dito yung panagadal may papanit Iglesia. No saan na ni Yehuba, timang bangon iti balay,
agbanlog na nga baring-baring dagiti mangbangon. No sana na huba ti mga iwan ti ili, ti agbantay agpuyat ng mambanlog na laeng. Ay iti mga kakabsat, nalawag kumati itong maysa. Gaganat tayo kumaka, dagiti grupo, nga dagito ikit binangbangon lang ti tao, awan sir-servina. Hanga siya ti agkunkuna, ng ti Biblia ti agkuna. Nga no binangon ti tao, awan sir-servina, banbannog, dagiti nang bangon. So nga, kitain tayo kuma, dejay pagayatan niya po ti Kristo, ti maymaysa, nga pagayatan na nga binangon na nga balay, binangon na nga ti Iglesia, dejay kuma, iti paggunaan tayo nga pakipagkamkamingan agsipod ta dito laeng ti Iglesia nga binigbig na nga kukuna ta kunana my church my church kunana ka diti sa wali no may mesa lang di kunana nga my church so nga ay tinagabsat ti oras tayo mamingga nga magyaman kami ti anusyo nga nakipagmemesa kada kami iti dito nga malim iti Hawaii bigat o tinggatal daw iti Pilipinas sa dinuman ayan nyo iti nakabsat nga nakipagmemesa kada kami agyaman kami iti patuloyin kayo pa nakipagmemesa nga panagagaliti sa uti Diyos awisin kayo ito numay nga Huwebes sa balin to pa nga parang ti programa ti Isuro ti Biblia tapno ni tuloy tayo dito nga panagagal tinagan ni Kapsat Melvin Ventura ti Iglesia iti Waipahu Hawaii ti pagayam yo Kapsat yo gayem yo Brother Daniel Stavillo, pumakada manin, mangibat-bati, nembag, nga oras titong maysa kada tayo.